haleluya. Imana ibaha umugisha mwinshi, Imana ihezagira ishengero ryose. Turiko turava hasi kugira ngo dusome ijambo duhagaze kubwo kubaha Imana. Imana yacu ni nziza, ijambo ni ryayo, niyo jambo. Dusomye ijambo niyo ibiri kiravuga, ivugana natwe. Cyo gituma duhaguruka tukayubaha kugira ngo nayo ibandanye kuba mu cyubahiro cyayo. Dusome mu cete Paulo yandikiye Abanyefeso k'igice cya 5. Turasoma kuri uyu murongo wa 25 dushikane ku 27. Abanyefeso igice cya 5 umurongo wa 25 gushika ku 27. Turasoma mu izina rya Yesu. Haravuga ngo bagabo mukunde abagore banyu nkuko Kristo nawe yakunze ishengero akaryigura ngo aryeze aryogesheje amazi n'ijambo maze ngo arirengukane imbere yiwe. Muri Bibiliya ya kera havuga ngo agishire, arirengukane imbere yiwe ari ishengero rifise ubwiza ridafise ibirabagu canke amarabaga canke iminkanyari canke ikintu cyose gisa gityo, ariko ngo ribe iryera ridafise agasembwa. Amen. Mufate ibyicaro. Ndaramukije ishengero ryose mu izina rya Yesu. Turamukanye, duzi ibiganza turamukanye. Haleluya. Imana ibaha umugisha mwinshi. Ndabahaye kaze mu ijambo ry'Imana. Ngomba dusangirira ijambo rivuga ngo kwezwa. Muri iyi minsi ndagomba kuzovuga ku kwezwa. Mu buzima bwa Rukristo burya hari ibintu byankenegwa cyane dukwiye kwama twibukanya muri runo rugendo. Tukavyibukanya uyu munsi, hahera n'iminsi tugongera tukavyibukanya, kuko n'ibintu bikenewe cyane kugira ngo tuzoshike mu ijuru. Muri ibi rero bikenewe cyane kwezwa kurimwo. Kwezwa niryo jambo shaka tuvugane kuno munsi, ariko tuzomara iminsi tuvuganako kuko birakenewe cyane. Kwezwa urabikeneye, nanje ndabikeneye. Kwezwa iyo umuntu yejejwe aca cikuwera n'amajambo abiri ariko yinjiranamwo asa na yasa. Mu Gifaransa niho bitandukanye, hariho sanctification na purification. Biratandukanye ariko birinjiranamwo, birajana, birakurikirana. Urezwa hanyuma ugacika uwera. Ariko nagira ndababwire yuko Imana yacu niyo yera ifise ukwera kutagira agasembwa. Haleluya. Imana yacu niyo yera ifise ukwera kutagira agasembwa. Usomye muri Zaburi ya 99 umurongo wa 3 haravuga ngo nibatazira izina ryiwe rihambaye riteye ubwoba niwe yera. Bisigura ngo nuko kumutazira kwacu birakwiye ko tumutazira kuko ari Imana yera. Kwibuka ko ari Imana yera honyene bitume tumuhimbaza. Afise ukwera kwamaha ibihe byose. Afise ukwera kutagira gatosi na gatoya. Afise ukwera kutarimwe agasembwa na gatoya. Kandi ico ni kimwe mu bikwiye gutuma tumuhimbaza. Haleluya. Kuko Imana yacu ni yera. Haleluya. Twebwe abantu yaremye rero kugira ngo dushobore kuba bakwiye kumwegera, kugira ngo dushobore kuba bakwiye kubana nawe, birakwiye ko tubanza kwiyeza kugira ngo bikunde tubabera, kuko aragomba ko tubabera nkuko nawe ari uwera. Kugira ngo twebwe abana b'abantu tubabera bidusaba kwiyeza, bidusaba kwitunganya. Haleluya. Bidusaba kwiyeza, handi ho nidushobora kumwegera. Nta n'uzomwegera, nta n'uzomushikira, nta n'uzobana nawe atejejwe ngo ahinduke uwera nk'uko iyo Mana yacu nayo ari yera. Haleluya. Haleluya. Nico gituma kuva mu isezerano rya kera hariho imigenzo bari bafise bama bakora mu ntumbero yo kugira ngo biyeze. N'uyu munsi hariho abakibikora, hariho amashengera mwamwe babikora, amwe yo kwinjira. Kuva mu isezerano rya kera barashira umubehe canke w'amazi ku rwinjiriro kugira ngo uyageze ko yakoremwo nyene
wari umugenzo mugabo wasigura kwiyeza kwato byari bisigura yuko atokwinjira mu nzu y'Imana ngo abane n'Imana ngo avugane n'Imana atejejwe. Bagaca bagira uwo mugenzo nubwo badukoramwo gusa abandi barafata bakoga no ku birenge bakagira no ngaha asinzi no mu biganza gusa. Kiba ari ikimenyetso cyo kwiyeza, ni ikimenyetso baba ariko baragira cyo kwiyeza. Ibimazi byatangwa kuva mu isezerano rya kera byari bimazi byo kwiyeza. Murazi ko hariho n'ibimazi bitangirwa ibyaha byo kwiyeza mu ntumbero yo kwitunganya kugira ngo bemegwe n'Imana. Aho hose hari mu ntumbero yo kugira ngo bemegwe n'Imana. Abandi umuriro barashobora kuwukoresha kugira ngo biyeze. Umuriro ashobora no gukora kugira ngo utunganye uhindure ikintu kidasanzwe icera. Umuriro murabizi ko ari wo uhindura izahabu ikaba purifiye ikaba kugira ngo yere gose ibe nziza gose. Ivyo ni ibintu bakoresha mu migenzo ya kera mu ntumbero yo kugira ngo biyeze, berekane ko ari kwiyeza. Baba bashaka kuvuga ngo kirazira kwinjira mu nzu y'Imana, kirazira kuja hera, kirazira kwinjira ngo ubonane n'Imana utejejwe. Bagaca bakora iyo migenzo mu ntumbero yo kwiyeza. Usomye mu Balewi 21 umurongo wa 16 haravuga ngo Uhoraho abarira Mose ati barira Aroni uti umuntu wese azoba afise agasembwa wo mu ruvyaro rwawe uko ibihe by'urunganwe rwawe bizogenda bikurikirana naze yegere ngo ampereze imfungurwa jewe Imana yari yarabujije yuko umuntu afise agasembwa, umuntu atejejwe adashobora kwegera Imana ngo ahereze ngo atange ikimazi. Imana yari yarabibujije. Bisigura rero ngo kugira wegera Imana byasaba ngo ube wejejwe, uhinduke uwera nk'uko iyo Mana yacu nayo yaduhamagaye ari yera. Haleluya. Umuntu wese rero afise agasembwa ubandanije hepfo yaravuze ngo impumyi, abacumbagira, abafise izuru ngo rihomberanye, abafise ibintu bitagenda neza ku mibiri yabo. Ariko uyu munsi nagira ndakubwire ngo sivye Imana iraba. Yesu yarahaje. Haleluya. Nibutse abantu badondagura mu isezerano rya kera batashobora kwegera Imana. Hariho abantu bari hano Imana honyine iravye kubiboneka batari gushobora kwegera Imana. Hariho abantu bari hano Imana iravye uko bavutse batari gushobora kwegera Imana. Kuko mu isezerano rya kera haranavuga ngo umwana w'ikivyarwa ko atashobora kwegera Imana, umwana w'ikivyarwa. None nta bana bibi byagwa bahari. Ariko uyu munsi kubera Yesu yarangije byose, kubera Yesu yitanze kugira ngo n'ucumbagira n'impumyi bashobore kwegera Imana. Haleluya. Na umuntu wese uyu munsi rero arashobora kwegera Imana. Imana uyu munsi niraba kuri ibi biboneka Yesu byose yarabirangije. Ariko ikiraba iraba mu mutima. Haleluya. Iraba umutima ni wiraba, ariko umutima nawe nyene iwukeneye utagiramwo agasembwa, iwukeneye utariko amarabaga. Haleluya. Haleluya. Yesu yarakoze gupfa kugira ngo impumyi nazo zegera Imana, gupfa kugira ngo abacumbagira begera Imana. Yesu yarakoze gupfa kugira ngo ibi byarwa navyo nyene vyegera Imana, bishobore kuganira n'Imana. Ahandi ho Imana yari yarabibujije mu gihe cya Mose, mu gihe cy'abaherezi. Si uwari we wese yashobora kwegera Imana. Umutima niwe Imana iraba. Uhoraho arahanura abayuda. Usomye mu gitabo cy'uwavugishwa n'Imana Yesaya mu gice cya mbere arahanura abayuda kugira ngo begere Imana, barondere kwezwa, bahinduke bave mu byo bari barimwo, bahinduke bahebe ibyaha kugira ngo bashobore kwegera Imana. Imana nayo ishobore kubegera, bayegere nayo ibegere, bashobore kuganira. Nakunze kubabwira ukuntu icyo Imana yaturemeye ahanini iragomba ko tugiriranira imigenderanire nayo itosekazwa n'ibyaha dukora.
rero aba bayuda muri iki gihe cya Yesaya bari barakoze ibyaha bituma batandukana n'Imana, bituma imigenderanire yo hagati yabo n'Imana ipfa. Hanyuma Imana irabinginga kubera mu kubaho kwayo irakeneye umwana w'umuntu kugira ngo bayage, kugira ngo imutume, kugira ngo baganire nk'uko byari biri mu itongo rya Edeni hagati y'Imana na Adamu na Eva. Hanyuma irabinginga kuko yumva itobaho itari kumwe n'abantu, itaganira n'umwana w'umuntu. Irabinginga mu gice cya mbere ku murongo wa 16 iravuga ngo nimwiyuhagire kugira ngo mubone kwezwa, nimwiyuhagire mwitunganye, mukureho ibibi byo mu bikorwa byanyu, bive mu nyonga zanje, mureke gukora ibibi. Haleluya. Murazi ko kenshi ibikorwa dukora bisunikwa n'ikiva mu mutima. Avuze ngo mukureho ibibi byo mu bikorwa byanyu, ibikorwa bakora ibikorwa bibi kuko byasunikwa n'ibibi biri mu mitima yabo. Arababwira ngo nimwiyuhagire, enda nimwiyeze, enda nimwitunganye, mukureho ibibi biri mu mitima yanyu, biri mu bikorwa byanyu, kugira ngo mbone kuganira namwe, mbone kubegera, munyegere nanje ndabegere. Haleluya. Umurongo wa 18 uravuga ngo enda nimuze twitature. Hari cyari cyabateranije n'Imana, nta kindi gishobora kuduteranya n'Imana uretse ibyaha dukora. Aravuga ngo enda nimuze twitature ni kuhoraho agize, naho ibyaha byanyu byotukura tukutuku bizokwera derere nka sheregi. Haleluya. Iyi ni ndemeshanyo basha, iyi ni ndemeshanyo yuko naho twoba twanduye hariho ibyizigiro tuje imbere y'Imana duciye bugufi, yuko ibyaha byacu bishobora kwera derere naho byoba bitukura tukutuku. Haleluya. Iyi ndi ndemeshanyo wegereye Imana yuko ikweza ikagutunganya ibintu bigahinduka, ahari amarabaga agakugwaho, aho ahari gutandukana n'Imana ukongera ukegera Imana kandi ikavugana nawe. Erega yabindemeshanyo idahari nta muntu n'umwe muri twebwe abacegera Imana. None ntiducumura. Ninde yera hano? Ninde yama yera kuva itariki 1 y'ukwezi kwa mbere gushika 31 y'ukwezi kwa 12? Ninde ngo tumukomera amashi? Aduze ibiganza tumukomera amashi, ariko cyane cyane n'Imana ihabwa icyubahiro. Hari uhari? Iyo ataba hariho ibi byizigiro yuko igihe cyose twegereye Imana tugasaba imbabazi, iyo abahatari ibi byizigiro yuko Imana iduharira, ibyaha byari bitukura tukutuku bikera nka sheregi, tuba tugowe, tuba twaratandukanye n'Imana. Kandi murabizi umuntu atandukanye n'Imana ingeso zica zirushiriza kuba mbi. Umuntu atandukanye n'Imana ibikorwa birushiriza kuba bibi. Umuntu atandukanye n'Imana asa nabi, tuba dusa nabi, tuba turi babi. Nta muntu abaduha n'amazi yo kunywa. Imana idufashe cyane. Nta muntu burya turi beza kuko turi mu Mana. Umuntu aba mwiza iyo urazi umuntu afitanye imigenderanire myiza n'Imana, usanga ari mwiza, usanga abantu bamukunda, atari kubera ubwiza bwo kurukoba, ariko ubwiza bw'indani bugaca bududubiza bugasohoka, abantu bagaca bakubwira ngo yongwe se ukuntu uri mwiza, ngo muri iyi minsi sha uri mwiza. Murumva mu yindi minsi ntiyari mwiza? Muravyumva? Muri iyi minsi sha uri mwiza. Erega burya biba uko biri, biba ariko biri. Mwashobora kuba hari yindi minsi bakubonye utari mwiza kubera imigenderanire n'Imana itari myiza. Birabaho kubera imigenderanire itari myiza, ariko iki gihe ukumva bakubwiye muri iyi minsi sha uri mwiza, usa neza. Kuba ari kubera uri hari indani, hari ibidudubiza biva indani, biba ari byiza. Imigenderanire n'Imana iba ari myiza. Haleluya. Haleluya. Hariho ibyizigiro. Enda nimuze twitature ni kuhora hagize, naho ibyaha byanyu byotuku bizokwera derere nka sheregi, naho byotukura nk'agahama bizohinduka nk'ubwoya bw'intama y'umweru. 19 haravuga ngo nimwemera mukumvira hariho ingaruka nziza. Haleluya. Nimwemera mukezwa bene data, nimwemera mugaca bugufi mugasaba imbabazi, mukezwa mugatunganya ingeso zanyu, hariho inyungu.
hari tuzozivugana ko mu nyuma, ariko biraryoshe nubikorera ubusa, hariho inyungu kandi nziza cyane. Haleluya. Nimwemera mukumvira muzoga ibyiza byo mu gihugu, naho nimwanka mukamugarariza inkota izobarya, kuko akanwa kanje uhoraho ariko kabivuze. Haleluya. Haleluya. Twemere kwezwa, twemere kwezwa, bibe mu ngeso zacu kwezwa. Iminsi yose turondere kwezwa, turondere kwezwa no gutunganywa, nicyo kidukwiriye kandi ni ku neza yacu. Hariho ingaruka nziza nitwemera kwezwa, kandi nababwiye nta muntu arondera kwezwa ngo Imana imuhinde, nta muntu arondera asaba imbabazi ngo Imana imuhinde, nta numwe, nta numwe. Usomye muri Ezekiyeli 36 umurongo wa 25 haravuga ngo kandi nzobamija kwa amazi meza. Abo ni bande? Abemeye kwezwa, abateye intambuko bakezwa, abateye intambuko bagatunganya ingeso zabo. Aravuga ngo kandi nzobamija kwa amazi meza, mushira imvyiro, nzoboza imyanda yose. Umve hemwe ngo azotwoza imyanda yose. Ni Imana yari kirabivuga iciye muri Ezekiyeli ngo nzoboza. Aho hose yari karabinginga Abisirayeli bareke kuguma mu vyaha vyabo, reka kuguma muri izo ntege nke, reka kuguma muri ivyo vyaha. Nivyo Imana idashaka, n'Abisirayeli yaguma ibinginga ngo nzobamija kwa amazi meza, mushira imvyiro, nzoboza imyanda yose n'ibigirwamana vyanyu vyose, kandi nzobaha umutima musha. Haleluya. Uwemeye kwezwa Imana imuha umutima musha. Nzobaha umutima musha, mbashiremwe impwemusha, nzokuraho umutima ukomanaye nk'ibuye mu mibiri yanyu, mbahe umutima woroshe nk'inyama. Kandi nzobashiramwe impwemu wanje, ndabagendeshereze mu vyagezwe vyanje, namwe muzokwitondera amabwirizwa yanje muyashitse. Kandi muzokwibera mu gihugu nahaye basogokuruza, muba abantu banje, nanje mbe Imana yanyu, kandi nzobakiza ibibanduza vyose. Haleluya. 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 Iyi niyo Mana yacu, Imana itwoza imyanda yose. Ibaze burya iyo tutateye intambuko ngo twezwe, tuba turiko twigirira nabi twebwe nyene. Burya Imana iteza ibiganza, irindira abashaka kwezwa, irindira abashaka gutunganywa mu ngeso zabo, kugira iboze imyanda yose, kugira ngo ibakuremwo igitima gikomanaye, ibashiremwo umutima woroshe, kugira ngo ibashiremwo mpwemu wayo. Irabarindiriye, irakurindiriye wowe uri hano, wari umaze iminsi uri mu vyaha. Irakurindiriye kugira ngo utere intambuko uvuge ngo ndabihevye. Irakurindiriye kugira utere intambuko uvuge ngo nukuri ndagomba kwezwa, imyanda naho rimazemwo iminsi ndagomba kwinkugwaho. Imana iriteguye kukweza, Imana iriteguye kugutunganya, Imana iriteguye kukugirira neza. Haleluya. Nimba hari ikintu gikwiye gutuma tujya turondera iminsi yo kuba imbere y'Imana, nimba hari n'ikintu cyari gikwiye gutuma tunisonzesha, kwari ukurondera kwezwa. Apana kwisonzesha turondera amafeza n'amazahabu. Nitwezwa amafeza n'amazahabu bizoturondera. Nitwezwa Imana izohagurutsa amahanga, izohagurutsa uwigomba ikuzanire abari we ubirya, n'ababirundarundanije bose bazane urye, bazane wambare, bazane imidugu ugenderemwo, bazane ibyo ukeneye byose. Haleluya. Ikintu cyankenerwa mu buzima bwacu bw'imwemu gikomeye, gihambaye, gikwiye kudutuma turira, gikwiye kudutuma tuzi imbere y'Imana tunisonzesha kugira ngo duhebe icyaha kanaka. Burya se abantu benshi bafata umwanya wo kwisonzesha kugira Imana ibabohore icyaha cyabizingiriye ko si benshi. Abantu barabiryamamwo bakabimenyera, cyangwa akaja imbere y'Imana, Mana umbabarire, umbabarire, urumva nyene byama vyangoye, urabona nyene vyama muri ino si we ntubibona na wewe nyene, we ntubibona ivyo muri ino si, wewe nibi bintu turiko turabona, we akaba ariko gusaba imbabazi. Umbabarire rero, umbabarire. Ariko burya cyari gikwiye
iyo uzi ko wakoze icyaha. Kandi rero iyo twakoze ibyaha imitima yacu iratwagiriza, nibyo shanke sibyo? Imitima yacu iratwagiriza, ikatwagiriza. Icyambere kiba ubura amahoro. Urumva kubuza amahoro, urumva kutanezerewe, uratangura ugasenga bikanka, wasoma ijambo ry'Imana bikanka, ntihagire icyo utahura, ukumva nyene urabuza amahoro. Nta muntu numwe w'umuntu afise ubwenge, w'umuntu yakuze amaze kugira ubwenge ashobora gukora icyaha ngo ayoberwe ko yakoze icyaha. Uravyumva muri uko kubura amahoro nyene. Icyari gikwiriye wumvise utanguye kubura amahoro, uribuka ngo mbega yo, ukibuka n'ivyo wakoze ibyo ari byo. Icyari gikwiriye ni ugusaba Imana imbabazi. Hariho igihe vyanka ugatera intambuko ukisonzesha no kwisonzesha, Mana sinzokuva imbere utambohoye, iki cyaha kinyizingirirako kiriko kirambuza umugisha, kiriko kirambuza gutera intambuko. Haleluya. Ibyaha biragahera, ibyaha biragahera, ibyaha biragahera, ibyaha biragahera, ibyaha biragahera mu izina rya Yesu. Haleluya. Kandi uko wa munsi wegereza, ingorane ibyaha biba byinshi, hanyuma abantu bakabimenyera, hanyuma abantu ugasanga babivuyemwo no kubivamwo. Umuntu agatonda mu rusengero mugabo ari bimwe byo kuwa Mungu, byo kuwa Mungu gusa nyene, byo kuwa Mungu mugabo hagati mu ndwi ntasenga, hagati mu ndwi ntasoma ijambo ry'Imana. Kuwa Mungu, kubera kuwa Mungu nta handi uri buje, kuwa Mungu nyene uraza kubera n'umunsi atari uw'akazi, kubera atakazi ufise ukaza gusenga, cyangwa kubera mu muryango bose baje gusenga nawe ukaza, ugasanga umuntu abayeho ubwo buzima mugabo agakiza gashitse atakari muri we. Nta kintu kibishe nko kuba muri Yesu utamuhagazemwo neza, nta kintu kibishe nko kuba mu gakiza vy'idini ugasanga uri mu idini. Birabishe cyane, birabishe. Usanga ubuzima bw'umwemu butaryoshe, umuntu ugasanga ntanezerwa. Usanga icyakora no kuvuga gusa, icyakora no gukritika abandi, no kuraba babirimwo, ukaza wumva ejo bundi numvise umuntu ngo wowe uzobona umuntu ngo azinduka ngo mu gatondo iminsi yose ngo hama ngo uzumbwire ko yubatse urugo neza. Abazinduka mwabyumvise hemwe, ariko mwomenyera kuzinduka ariko kitubuza kubaka urugo. Aradu abivuga inshuro zitatu ngo uzobona umuntu azinduka mu gatondo iminsi yose ngo agiye ngo mu masengesho yo mu gatondo ngo uzumbwire ko azokubaka urugo neza. Urugo bagubaka mu gitondo cyangwa igitondo nijya saa 12 gusa, reka kuva saa 10 haba ari mu gatondo. Aragubaka saa 10, agubake saa 11 hamaca avunduruka aze yiruka. Uwo muntu rero yabivuga nuko byamunaniye nawe kuzinduka, agaca aratangura gukritika ngo uzubona mu gatondo ngo nca ndamubaza hewe. Mu yandi majambo rero abantu bose bazinduka mu gatondo, womenyera ingo zabo zarasambutse, nizo zubakitse, ahubwo nizo zubakitse. Reka tuza kuzubaka mu gatondo, ahubwo twe tuzinduka twubaka n'iz'abaryamye zasambukiye hariya nyene. Tuje mu gatondo twubaka n'ingo z'abagumyeyo mugabo zarasambutse, mugabo atakigenda. Haleluya. Imana idufashe cyane. Rero iyo umuntu byamugoye nyene ari mu idini, atonda kuwa Mungu atangura gukritika abaza mu gatondo, ukaza wumva ngo kuwa gatatu wewe urumva wiriwe ku kazi uba warushe, nta kuntu na kumwe wo kwiruka ngo uciye kuri eglise nguciye, ugaza usanga kuwa gatatu yarahevye kandi arafise insiguro. Namye soma amajambo y'umugani Yesu yaciriye abantu muri Luka 14 ngo wabatumiwe babi, bamwe bagira insiguro. Hageze ko amazimano bayajako baca batangura kwisigura. Uwa mbere, je naguze itongo nico cyambujije ngiye kuririma, uramumbwirira ntunge nico kimbujije kuza. Uwundi ati je naguze inka 10, uramumbwirira ntunge ngiye kuzirimisha nico kimbujije kuza. Uwundi ati narongoye kameme, nta muntu yarongoye yo kwitaba ubutumire. Womengo birasiguritse hemwe.
erega ibyo basigura wamengo nibyo, none waguze itongo ucuca kuriraba kugira ngo ntiba waguze inka zo kurimisha utegerezwa kuzirimisha, warongoye nukwinjoyinga ubukwe kuwa Mungu kuwa mbere n'indwi yose igahera, umuntu agaca gutumira nko kuwa mbere ngo ugende ngo witabe invitation, ucumubwira uti oya biriya byari bya cagihe ubu narongoye sinshobora kuza, wamengo birasiguritse. Nangura kwiyumvira ukuntu mu minsi ya nyuma abantu bafise insiguro, umuntu yamafise insiguro kandi insiguro yiwe akayihagarara akabona ko ari ya vrai, akabona ngo jewe sinoza kurara ngaha kuri eglise, ni ibintu mbona bidashoboka nta kuntu na kumwe norara kuri eglise, kubera agatanga insiguro kuva itariki imwe y'ukwezi kwa mbere gushika 31 y'ukwezi kwa kabiri, akazitanga. Nta kuntu na kumwe nova ku kazi ndushe ngo nce ku rusengero kuwa gatatu, umuntu agatanga insiguro. Reka abona abadayimoni baguhenda, mwana kuna kumwe no kwisonzesha, urumva iyo abona abadayimoni baguhenda ngo inzara yo kwica, ngo istoma yotoboka. Hari n'abandi batugirira impuhwe ngo ariko vraiment iminsi 40 oya nukuri uzurabe nawe urabe uko wobigenza. Ni merci ni merci. Nariko ndavuga ngo mu minsi ya nyuma abantu bariko barisigura, barafise insiguro batanga kuri bicanke biriya, ariko nagira ndakubwire ngo nta nsiguro zihari zo kudakorera Imana canke zo kutezwa gusigura ngo biragoye, ngo iyi si ya none ni sumba iyo mu gihe cya Nowa. Iyi si ya none mwibaza ko isumba iyo mu gihe cya Nowa? None ko Bibiliya ivuga ngo Nowa we uhoraho aramushima, kandi ngo mu gihe c'urunganwe rwiwe niwe wenyene yabonetse ko atunganye, yabonetse ko agororotse, yabonetse ko atagira agasembwa wenyene mu gihe c'urunganwe rwiwe. Iyi si y'uno munsi ntuze wisigure ngo bikunanire kwezwa, ngo isi y'uno munsi iragoye, nisumbi yo mu gihe cya Nowa. Nowa yarabishoboye, bisigura ko nawe wobishobora. Haleluya. Nta nsiguro rero, reka twezwe dutunganywe, nico kidukwiriye. Haleluya. Twezwe. Usomye muri Matayo 5:8 haravuga ngo hahirwa abafise imitima itanduye kuko ari bo bazobona Imana. Haleluya. Twezwe. Nta muntu azobona Imana afise umutima wanduye, nta muntu azobona Imana ariko amarabaga. Hari impamvu zo kwezwa, hari impamvu yo kwezwa. Mu Baheburayo 12:14 haravuga ngo mukurikire kugiriranira amahoro n'abantu bose, kuko utejejwe atazoraba umwami. Kwezwa ni cyankenerwa cyane, nico gituma ngiye kugishimangira ko muri no misi, kuko utejejwe ntazoraba umwami. Rero naho tuvuga ngo turi muri Yesu, naco byo tumarira gutamba, kuzinduka, kugira iki ntituzoraba umwami. Inumbero dufise ni yuko tuzoraba umwami, ahubwo tugasangira nawe, apana kumuraba gusa, no gusangira nawe, tugasangira nawe. Nta muntu azosangira nawe atejejwe. Abahigwe n'abantu bafise imitima itanduye uyu munsi nejo gushika Yesu agarutse cyangwa urupfu ruje kubajana, abo nibo bahigwe, kuko abo nibo bazobona Imana, nibo bazobana n'Imana, kuko Imana yacu ni yera. Haleluya. Imana yacu ni yera, bazoyibona n'abafise imitima itanduye. Murumva ko hari impamvu yo gutuma twezwa. Usomye muri Yohana mu cete cya mbere, Yohana yanditse igice cya 3 umurongo wa 2 n'uwa 3 haravuga ngo abo nkunda, none ko turi abana b'Imana, ariko uko tuzomera ni kurahishurwa. Icyo tuzi nuko Yesu niyahishurwa tuzosa nawe, kuko tuzomuraba ukwari. Agakurikira rero, kavuga ngo kandi umuntu wese amuziga kwivyo, aziga kuzomuraba ukwari, aziga kuzobana nawe. Kandi umuntu wese amuziga kwivyo ariyeza nk'uko uwo nawe ari uwera.
haleluya. Umva igituma dutegerezwa kwezwa. Turi muri ino si dufise ivyizigiro vyuko hari igihe Yesu azoza kutujana. Abafise ivyo vyizigiro yuko Yesu azoza kubajana bariyeza. Hanyuma rero abo nibo bazomubona imbona nkubone. Uyu munsi nguko tuzomera ni kurahishurwa neza. Ariko Yohana yaravuze ngo ariko iconzi ni kimwe. Ariko uko tuzomera ni kurahishurwa. Ico tuzi nuko Yesu niyahishurwa tuzosa nawe. Yesu niyahishurwa tuzosa nawe. Abamutsiga kw'ivyo rero, abifuza kuzosa nawe, abaziga ko azoza kubajana canke bagapfa bapfiriye mu mwami, inzamba niyavuga bakayumvisha ya matwi y'impwemu, bakazugwa bakambara imibiri misha, bakamusanganira n'abakiri bazima mu kirere. Abamutsiga kw'ivyo bariyeza ku munsi, babaho ubuzima bwo kwezwa, babaho ubuzima bwo gutunganywa, babaho ubuzima bwo guca bugufi imbere y'Imana. Hagize n'akantu na gatoya Mana mbabarira. Abamuziga kw'ivyo bariyeza ngo kuko nawe ari uwera. Abamuziga kw'ivyo bariyeza. Nawe uzomubona, nawe uzobana nawe atari uwera nkuko nawe ari uwera. Ntibikunda. Twasomye aya majambo y'Imana avuga ngo bagabo mukunda abagore banyu nkuko Kristo yakunze ishengero akaryigura. Mukunde bagabo mukunda abagore banyu nkuko Kristo yakunze ishengero akaryigura. Agakurikira akavuga ngo aryeze aryogesheje amazi n'ijambo. Nasomye muri Bibiliya y'Igifaransa nayo nyene atari uwisego yitwa Vie Nouvelle. Hoho havuga ngo aryogesheje amazi y'ijambo. Havuga ngo aryeze aryogesheje amazi y'ijambo. Haleluya. Haleluya. Niyo majambo twasomye. Kristo yarakunze ishengero araryigura. Muntu mbere yo kugira ngo aryeze aryogesheje amazi n'ijambo, maze ngo azorirengukane imbere y'Imana ritagira agasembwa, ritagira amarabaga, ritagira injebejebe, ngo ariko ryambaye ubwiza ritunganye gose. Haleluya. Umva icyatumye Yesu apfa. Yesu yarakunze ishengero araryigura. Ishengero yakunze saya mapiriya, sizi inyubako, sizi intebe. Ishengero yakunze bashaka kuvuga umugeni wa Kristo, bashaka kuvuga wewe, bashaka kuvuga jewe. Yaradukunze aratwigura. Hanyuma aratweza atwogesha amazi y'ijambo kugira ngo azoturengukana. Arafise intumbero yo kuzoturengukana. Burya ikimuragishinga aho yicaye iburyo bwa data nuko uzoturengukana imbere ya data, tutagira agasembwa, tutagira amarabaga, ariko twambaye ubwiza, dutunganye gose. Haleluya. Nico kiragishinga umwami Yesu, nugira ngo azoturengukane imbere ya papa. Eka niyadupfiriye, niyadukunze ngo adupfire bihereraho. Oya, amaze kudukunda ikintu ca mbere yaciye atweza. Aratweza twogesheje amazi y'ijambo. Hanyuma intumbero ari nyuma yaho nuko azoturengukana imbere ya data. None rero nta muntu azorenguka imbere ya data atejejwe, atemeye kwezwa n'amazi y'ijambo, atemeye kwezwa n'amaraso ya Yesu. Nta muntu azorenguka imbere ya data. Abo Yesu abatemeye kwezwa canke abo yejeje bama bakabandanya kwivayanga, abo wapi? Abo nibarimwo mwabazorengukana
imbere ya data. Imana idufashe cyane, Imana idufashe cyane. Iyo ntumbero ya Yesu ntidushobora kuyishitsa tutejejwe, ntuzosanga tudashitse. Abakristo bemeye kwezwa bagatunganywa nibo bazorenguka imbere ya data, babane nawe, dusangire nawe. Haleluya. Urazi ngeze kuri uwo munsi wo gusangira nawe yuko cyanyoherwa cyane. Ni igikorwa gikomeye cyane cyane cyo gushira ku mutima. Kwezwa ni ikintu cyo gushira ku mutima cyane gose, no kudafata minenegwe, kuko Yesu yabanje gutanga ikiguzi. Yatanze ikiguzi gikomeye, afise intumbero yuko twezwa. Murabizi ko twari twaratandukanye n'impano. Atanga ikiguzi, yemera kwitanga mu ntumbero kugira ngo twezwe. Hanyuma inyuma yo kwezwa azotujana tujane maka dushikanye kwa data. Avuga ati ngaba bamwe napfira naba, wa mugeni nguyu araturindiriye, murabizi araturindiriye na nubu. Kandi kimutebeje nuko nyene turi mu byo kwisigura. Burya tebejwe nuko turiko turisigura, kuko babandi bisiguye shebuja yaciye avuga ngo umushumba amaze kumubwira terega bambwiye uku nuku, yaciye amubwira toke genda ugende mu nzira zahiyaguye, uzane impumyi, uzane ibimugu, uzane abacumbagira, ubazane kugira ngo ibibanza byanje vyuzure. Urumva izo mpumyi ibyo bimuga ni babandi nyene bamugariye mu busambanyi, bamugariye mu kaboregwe, bamugariye mu vyaha bitandukanye. Nibo Yesu yari yavuze muri uyu mugani. Hanyuma wa mushumba aragenda arabegeranya, arabazana, aramubwira ati databuja nazanye n'abandi, atariko ibibanza biracyasigaye. Arongera aramubwira ngo genda subira mu nzira zagutse no mu mihora, ubagobere baze, ndabe ko ibibanza byanje byo kuzura. Burya igitebeje yuko Yesu azi nuko nyene hari habisiguye badohotse kuri invitation bahawe, bamaze kwidohora bakabivamo, ariko aracyarindiriye ngo ibibanza bikwire. Erekana n'uyu ibibanza ntibiracakwira. Turacyakeneye kugenda kugobera bariya bari hariya kugira ngo nabo baze, kugira ibibanza vyiwe vyuzure, amazimano yateguye aronka abo bayasangira. Haleluya. Yesu rero yarishe ikiguzi gikomeye kugira ngo dushobore kwezwa. Yarishe ikiguzi gikomeye, nico gituma tudakwiye kuvyanjanjwako. Yatanze ubuzima bwiwe kugira ngo dushobore kwezwa. Kugira ngo twezwe turezerezwa mu ijambo, nkuko twabisomye hamwe ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riratweza. Murabizi na Yesu ariko asengera abigishwa biwe, ryasengesho rya nyuma yagira. Murabizi mu gice cya 17, Yohana 17 umurongo wa 17 nyene yaravuze ngo yari karasaba Imana ngo Mana ubeze mukuri, kuko ijambo ryawe niryo kuri. Ubeze mukuri, ijambo ryawe niryo kuri. Ijambo riratweza. Bene data, muze dusome ijambo kugira ngo dushobore kwezwa. Dusome ijambo. Ndiko nasoma ya majambo navyibutse, nibuka yuko aho nagiye nkizwa neza naho twahuye n'ijambo sawa, naho twahuye n'ijambo rirangorora, riranshira ahantu nkumva nyene nayo ivyo kuja imbere y'Imana, Mana mbabarira, ivyo birafata canke ntibifata. Ariko uhuye n'ijambo likagucumita sawa, lirakweza neza, ukaja ku rutonde, ukaba umuntu yejejwe, umuntu yera, yejejwe n'ijambo vy'ukuri. Hanyuma Imana ishobora kwishimira. Ijambo riratweza. Aravuga ngo ubeze mukuri nk'uko ijambo ryawe ari ryo kuri. Nimuze tugire umwete wo gusoma ijambo, tugira tubandanye kwezwa. Burya abantu badasoma ijambo nukuri hariho amarabaga abagumako. Hariho n'ivyo usanga bakora batazi ko ari n'ivyaha, ukadusanga
ijambo urisomye rirakubwira ntukagire iki, ntugakore iki, ukumva uratangaye. Na n'uyu munsi hari igihe nsoma wome ngo ndamaze kuyisoma nkayiheza, ariko mwamvume ngo byongeye kumbera bishasha. Burya ijambo rivuga uko, burya ijambo ridusaba uko. Hariya amajambo nariko ndasoma ubuherutse, aya majambo burya narigeze kuyacako. Imyaka yose nasomye Bibiliya, numva amajambo yongeye kumbera amashasha, kandi numva aranyigishije, aranyeza, arantunganya, aranshira ku rutonde. Mw'ijambo turezwa, tukaba dukeneye ko abana bacu bakurira mu kwera, mu gutunganywa. Reka tubahimirize gusoma ijambo, ariko tubahimirize na twebwe ari uko turisoma. Dusome tuzokwezwa mu ijambo, tuzokwezwa mu ijambo. Duhava dusenga abatewe n'ubunebwe bwo gusoma ijambo. Satani arabizi yuko dusomye ijambo turezwa, nico gituma azana ubunebwe. Watangura gusoma ugasinzira, wasoma ntugire na kimwe utahuye, ukamenga uri kusoma ibintu nyene, waheza ugasoma na page zibiri, wiyumvira ati mbega hagati aho burya mpejeje gusoma iki, ukabura ikintu na kimwe uhejeje gusoma. Satani arabizi yuko dusomye ijambo tukariyumvira ko neza, tukarimedita ko neza, arazi yuko dushobora kwezwa. Nico gituma azana ibitero abantu nibanyotegwe no gusoma ijambo. Umuntu agasenga, akazosenga, mugabo ugasanga ntasoma Bibiliya. Arazi yuko niwaguma usenga udasoma Bibiliya uzotinda usenge nabi, uzosenga nabi kubera burya ijambo riratwigisha uko dukwiye gusenga neza, kandi tukanasengera no mu ijambo kugira ngo twumvigwe, tukaneshesha ijambo nk'uko Yesu nawe yaneshejeje Satani ijambo. Ivyo rero arabizi yuko dusomye ijambo twohava tumuneshesha ijambo, twohava twezwa, twohava dusenga neza. Nico gituma azana ivyo bitero, ariko ukaburi muri ico gitero cyagutyo. Uyu munsi turasenga, ugira inyota yo gusoma ijambo mu izina rya Yesu, inyota yongera ibe nshasha yo gusoma ijambo mu izina rya Yesu, kandi usome utahura. No gusoma turakwiye gusoma dutahura, kandi birashoboka mu izina rya Yesu. Usomye muri Yohana 6 umurongo wa 63 haravuga ngo mwemu ni watanga ubugingo, umubiri ntacyo umaze. Amajambo mbabwiye ni mwemu n'ubugingo. Yesu niwe yari karavuga aha, avuga ngo mwemu ni watanga ubugingo, umubiri ntacyo umaze. Amajambo mbabwiye ni mwemu n'ubugingo. Yashaka kubabwira ngo amajambo ndiko ndababwira aragira ni mwemu n'ubugingo, aragira icyo abaremyemwo, aragira icyo ahinguye muri mwebwe, hanyuma mushobore kugira ubugingo muri mwebwe. Rero ijambo ry'Imana riratweza, ariko kandi n'amaraso ya Yesu aratweza, tukera derere, aratweza. Murazi yuko yagiye banamucumita muri za nkoni, muri rwa rugori yambara, yavuye amaraso. Ayo maraso niyatweza ico y'ivyaha, tukera derere, ngo n'ivyatukura tukutuku bikera nka sheregi, bikera derere. Rero kwezwa ngomba mpeze kubera nzobandanya ubutaha. Kwezwa urabikeneye, nanje ndabikeneye. Ushobora kuba ari ufise ibyakwandavuje muri iyi minsi irenganye, ariko ndakwinginze, burya ikintu gikomeye kuruta ibindi wowe uri kurirukako, wowe uri kurarondera, wowe uri kugereza, n'ukwezwa. Kwezwa urabikeneye cyane, nuzi umunsi n'isaha. Nico gituma dukwiye kuba biyeza ku munsi, kuko nituzi umunsi n'isaha, nituzi umunsi n'isaha. Dukwiye kuba biyeza uko bukeye uko bwije, twame turabezwa, twame turi mu mbabazi z'Imana, niho tuzomubona. Naye handi ho naho twopfa dupfiriye mu bigabitanyo byacu, urumva no kugenda nyene ikuzimu ntituzomubona. Rero kwezwa ni cyankenegwa cyane. Twezwe, tugira umwete wo kwezwa, tugira umwete wo gutunganywa, tugira umwete wo gusaba imbabazi iyo tugize ico dukoze kitabaye ciza. Umutima urakwagiriza ukavyumva, ukabura amahoro ukavyumva, cuca bugufi wihane.
usome n'ijambo usaba amaraso ya Yesu akweze agutunganye nawe urahinduka uwera nk'uko Imana yacu nayo ari yera. Hanyuma bikunde hajya vyanka ko dusenga kubera iki? Kubera tuba twamaze gutandukana n'Imana iyo dukoze ibyaha. Uba wamaze gutandukana n'Imana, nico gituma ugiye gusenga wumva umengo uri kuradonora kwibuye, wumva umengo nyene ntibicamwo. Haba hamaze kuba igihome gikomeye hagati yacu n'Imana, arico cyaha twakora gishiraho igihome hagati yacu n'Imana. Rero nico gituma hagize akantu wumva mu mutima ukumva uragirijwe, ca bugufi wihane. Kwezwa ni vya misi yose, gusaba imbabazi ni vya misi yose. Bidaheze ukumva ni icyaha cyakwizingiriye ko nyene vyanse ko kikuvako, ukihana uyu munsi ejo ugasanga wasubiriye. Ndakwinginze fata imisi wisonzeshe. None iyo ukeneye amahera ko wisonzeshe, iyo ukeneye akazi ko wisonzeshe, iyo ukeneye gukira ingwara. Erega no gukora ibyaha ni ingwara mbi, ni ingwara mbi. Ingwara yo mu mubiri ndashobora kuyigwara mugabo nkasozera neza nkazobana n'umwami wanje. Ariko ingwara y'ivyaha ni mbi, ituma tutazobona umwami, ituma tutazorira kuri ya meza y'umwami twategurirwa. Rero nagira ndagusabe we ufise ibyari bimaze imisi bikwandavuje muri uku gusozera, nagomba dusenga Imana, habe kwezwa, habe gusaba imbabazi, habe kongera guca bugufi imbere y'Imana, usabe kwezwa no gutunganywa, usabe imbabazi. Ariko kandi nimba ari icyaha ubona umazemwe imisi, ubona ugumukora cisubiriza, ico no gusaba ni kimwe, uzufata umwanya wisonzeshe. Erega hariho amadayimoni adakugwaho no gusenga gusa, ariko akugwaho no gusenga no kwisonzesha. Usanga ari urupepo rukuboshe, kandi kumbure ruturuka muri n'abasokuru barabikoze ivyo uri kuragenderamwo, n'abapapa wawe na mama wawe kumbure barabigendeyemwo, ukaza usanga biguma bikwizingirako. Rero muri ico gihe biba bisaba yuko wisonzesha ukavuga uti Imana nshoboza. Ahandi hoho uri mu gakiza ata munezero ufise, uri mu gakiza ko kudakura. Erega burya muri Yesu turakura, muri Yesu burya agakiza karakura, umuntu arakura mu gakiza. Iyo ubonye utari kurakura hari ikitagenda, iyo ubonye udatera intambuko. Kandi iyo dutera intambuko natwebwe turavyumva, ukumva ko hari aho wageze, ukumva ko hari ikindi ciyongereye, ukumva burya Yesu azorinda agaruka tugenda twunguka ivya Yesu ku munsi. Rero nagomba dusenga Imana, reka duhumirize amaso yacu dusenge. Wewe ugomba kwezwa, wibutse ko hari ivyo umaze imisi ugenderamwo bitari vyiza, ukeneye kwezwa kuri uno munsi. Ndagusaba ngo uve hasi dusengana, abandi bahumirije, wewe urava hasi aho wicaye, dusenga Imana yo mwijuru. Ndagufashe dusengere hamwe. Nukuri birakwiye, ntuzobona umwami kandi ntuzi umunsi uvuye hano, ntuzi uko biza kugenda, ntuzi yuko uza gushika amahoro, ntituzi umunsi wo gupfa, ntawo tuzi. Uretse ko tutazi n'umunsi wo kugaruka kwa Yesu, ntavyo tuzi. Nico gituma kwezwa nuno munsi, gusaba imbabazi nuno munsi. Ariko kandi wihanire kureka, ndakwinginze wihanire kureka mu izina rya Yesu. Nico kibereye, naco vyomara gusaba imbabazi aka kanya, hanyuma ejo ukabisubiramo, mu ndwiza ukabisubiramo. Uzoca umenya ko ari umugozi ukuboshe, ko ari ikidayimoni kikuboshe, kikwizingiriyeko, gikwiye kugugwaho no gusenga no kwisonzesha. Hama uzoca utera intambuko, hanyuma niho uzoca uba mu gakiza biryoshe nyene, uri mu migenderanire myiza n'Imana. Hanyuma uzokumva agakiza ko karyoshe. Duzi ibiganza byawe bibiri, utanga imihoho, dusengana Imana. Subiramwo ngo Data wa twese uri mwijuru, ndi imbere yawe, ndaciye bugufi, ndihanye ibyaha byose narimaze imisi ngenderamwo, ndihanye ibiri muri jewe vyakubabaje, vyantandukanije nawe. Mana, ndasavye imbabazi, sinzobisubira. Amaraso yawe
wavuye ku musaraba kubw'abari mu isi, anyeze rwose, antunganye. Mwami Yesu, mu mishishagu yawe niho nkirira, n'ibyaha byanje ndabikirira mu mishishagu yawe. Amaraso wavuye aranyeza, antunganye. Imbabazi zawe mwami zimbonekeko. Guhera uyu munsi nshobozwe gusoma ijambo, kuko no mu ijambo nzokwezwa rwose, ntunganywe. Imbabazi zawe nizo ngomba, imbabazi zawe nizo ngomba. Subiramwo, imbabazi zawe nizo ngomba. Urakoze mwami Yesu. Dukoma amashi menshi.